Îlahî erê maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û Teymis Revîn Din îman û xalîman her niştiman Din îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran Ta bi xwîn neqşî bikin tacê cîhan Ta bi xwîn neqşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvar baş bînerê Peyv TV, ez bi xêr hatina we teva dikim bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî. Hêvîdar im ku em şevkî xweş û geş bi hev re derbas bikin. Ji xelekek ji xelekê min ê ku ez pêşkêş dikim bi navê mêvan bi navê mirovên nêzîk. Mêvana min îro Mizgîn Hisko ye, jinik Kurd ji Tirbespiyê ye, helbestvan e. Mizgîn heşt pirtûkê wê hen ê ku hatin weşandin heya ana. Yek ji wana helbest û nerîn û bîranîn û serpîrekê ye. Ê din heme ser helbestê ne. Îro em û Mizgîn em ê bi hev re danûstandinê bikin. Em ê gelek bi rastî ez kêfxweş im ku bi me re ye. Berî ku ez dest pê bikim dixwest tişkî bêjim. Mizgîn jinê Kurd ji helbestvanê Kurd ê ku bi rastî hişt ku hişt ku ez pê bifikirim ku ez helbesta wergerînim Kurdî. Ew ji pîrekê ji helbestvanê ku hişt ku ez nêzîkî zimanê xwe bibim û ez jê fedî nekim. Ez bixwazim ku ez hîn bibim, ez bixwazim ku ez ştegaliyê neh hîn bibim bê ku bê ku ez pê bihisim ev ziman dûrî min e. Bi rastî gelek caran min Mizgîn guhdarî kiriye gava diaxive gelek caran ez ji xwe dibêjim ez dibê gelo wê rok bê ez ê karibim wek Mizgîn bim wilo bi kurdî wilo wilo paqij û xweşik biştexlim. Min dixwest vê nabêjim. Ji ber wilo jî Taban ez ez wergerandinê nakim lê min hij helbestik wê gelekî kir û ew jî rê da min ku ez helbesta wê wergerînim kurdî. Tevlî ku gelekî zehmet e ku mero helbestik xwe têxe nav destê hinek din. Ji min re gelekî ciyê kêfxweşî bû wek jin bahweriyê wê bahweriya wê bi min tê wek jin jî wek nivîskar ku ev helbesta xwe xist Nav destê min ku ez wergerînim û hinek ji ruhê xwe jî têd biçinîm. Ez ê helbesta wê bi erebî dest pê kê bixwînim û piştre ez ê bixêr yan ez karim bixêr hatina wê dest pê kê bikim. Tu bixêr hatî Mizgîn. Spas spas Evîn ji bo vê pêşkêşkirina hêja. Ez kêfxweş im bi rastî ku bandor li hineka bikim ku hij zimanê xwe yê dayikê yê Kurdî bikin. Rêz û silavê min ji bo hemû bînerên Peyv TV vê êvarê bi hêviya demeke ku sûd û mufayekê jê werbigirin û Gelek spas ji bo hevalê me yê li pişta kiranê Ebdilxan Kildarî û mamoste Ebdilbaqî. Spas ji bo te, spas ji bo hebûna te îro bi me re. Baş e ez ê helbesta te bi erebî destpêkê bixwînim. Bi rastî programê me bi kurdî ye heme. Bes min dixwest vê helbestê bixwînim. Taban helbesta Mizgîn bûye stran. Bina erebî tê têr ser zimanê mutriba. Stranvanek Kurd, stranvanek Cezayirî ev strana Mizgîn helbesta wê gotiye. Navê helbest navê stranvanê Mizgîn bîbî ra min li pêşiya çavê min bes ez nabînim. Nayla Bembek. بالضبط اه و awaz awaz الحانكي غني ميرزو. بله. يعني Kurd Xenî Mîrzo belê. Belê belê û rastî gava min stranê guhdarî kir yanî wilo nizam gelekî xweş bû fem dixwest ez wergerînim. Dibêje Mizgîn di helbesta xwe de ya Kurdî dibê kesehmên bîla hedef اخترقت بياض عيونك التي أحب برقة متناهية مشيت نحو قلبك مضى الوقت سريعا كالريح تفتحت كشلال من ضوء على همساتك الحزينة إلهي مضى الوقت سريعا كنت ثلجا غدوت مياها صافية في فؤادك الصغير تفرعت أغصاني في جسد كيف لي بعد ذلك المغادرة؟ ها أنا أسقيك من دموعي من دمي في الليالي السوداء ها أنا أنتظرك كما دائما في مفترق الطرقات. Rastî helbestekî gelekî terik bû Mizgîn yanî tevlî go wergerandin gelekî zehmet e Mizgîn wergerandina yanî mesela tu dixwazî wergerîne bi wî rengê go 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 helbestvan yanî nivîskar daniye bes tişkî gelekî zehmet e yanî û wek got bêjin yanî gel ne mesela tenê ziman e mesela hest yanî divê tu bigê ew hestê nivîskar gava danî çilo danî tu bigê ew ew hestê wî ew rihê wî heya got dikaribe wergerîne. Spas ji bo te ji ber ku te hişt ku ez wergerînim. Spas ku te hestê me lebitandin ku ku ez tişkî wilo bikim. Rastî ez gelekî kêfxweş im spasiya te dikim Mizgîn. Spas Evîn Qurban. Bi rastî te bawayekî pir spehî wergerandiye ji xwe wergerandina helbestê ez bawer dikim ji her cûrê wêjeyê zortir e. Helbest bi hestan ve girêdaye û gelekî zor e. Belkû ji ber ku tu jî helbestê dinivîsê tu karîbû bigihê wê giyan yan wê riha tê de. Spas bo vê xwendina xweş û ji vê wergerandina hêja. Sax Mizgîn. Taban dîsa ez bi xêr hatina heme hevalê xwe dikin, heme hevalê Peyv TV pînerê wan a bi xêr hatina we teva dikin. Em gelekî kêfxweş in ku hûn bi me re ne îro. Û ez ê dest bi pirsa xwe ya ewil bikim. Mizgîn ev qa hişkirina te ji zimanê Kurdî re ji ku dest pê kir? Bi rastî evîn pirseke wiha incex helbestvanek bîra wê yekê bibê. Ez bawer dikim weke got bipirsê tu ji kulîlka berberoyê bipirsê hatiye zanîn li ku dê roka ew berê xwe bi wî re xîde didê. Yan tu ji axa tîre bipirsê tu dibêjê ji axa tîre çima tu ji pizirûkên baranê hez dikê. Bi rastî bandor bandora ew dema seretayî di jiyana her kesî de ya zaroktî roleke xurt ser kesayetiya mirov dileyzê. Hezkirina min ji belkû ji hezkirina bavê min di malê de ez bêjim deng li ber guhê min muzîka Kurdî ya kevnî ya resen Mihemed Arfê Cizî Mihemed Arfê Cezrawî Eyşe Şan bû bêjim Miradê Kinê em ê bêjin stayla Pîrmiço ê stayla Şingaliya tim di malê de hebû vê dawî weke dibê Mihemed Şêxo dengê radyoya şoreşê ku pir stran hingî derdixistin. Bavê min ji vê muzîkê belkî ez wilo pê divegerim bandora vê gelekî heta niha jî ku ez helbestê dinivîsênim belkî bin hên wê bandora seretayî heta di Kurdî de ez helbesteke nûjen dinivîsênim lê gelek car ez xwe jî bê guhayê min jê hebê ez wê muzîkê diparêzim. Belkî bîreweriya mirov de deng û reng û bîn tiştin dimênin ev hezkirina min belkî ji wê ji wê yekê hatibê. Mebesta te bi hezkirina helbestê û zimanê Kurdî helbest belkî ew zemîn hebû evîn. Bizire hebû, ew sîsik hebû. Belê, ew sîsik hebû, ew sîsik hişt go got wek got bêjin berdewam bike bi zimanê Kurdî binivîsînin ew li tu li dixwaze bêje. Belê mirov dema ku weke zarokek çê dibe û ew em bêjin beherî yanî ew mewhîbe ew mewhîbe seretayî zarok çê dibe ew di warê cenetîk de em bêjin ji ku dê tê kes nizanê bes belkû ji hezar zarokî yan ji hejmareke bêhtir kesekî wiha tê tête jiyanê Belku ez wa kesê ku ez bêjim xweda hez min dikir ku ew sîsik, ew behrî, ew mewhîbe li ba min hebû. Vêca ew mewhîbe, ew behrî pêdiviya wê bi tişta heye. Çawa sîsikeke ku la dideynê pêdiviya wê bi tîrêjên rojê heye, bi bizirûkên baranê heye, bi gelek Fakteran heye. Sîsika hanê mizgîn te berê wa te berê wê da zimanê Kurdî mesela ew sîsik li cem min jî hebû wek nivîskar wek ez. Berê wê da zimanê Erebî ê te te berê wê da zimanê Kurdî. Pirsa min ew bû yenî çima zimanê Kurdî û çima ne ê Erebî tevlî mesela em welat kî bên te dît seqafa me Erebî ye em bi Erebî dixwînin em bi Erebî dinivîsînin yenî gelekî ez bê qey zehmet e ku em neçûne mektebê Kurdî Ta te xwe çilo hîn kir yanî çilo çilo te yanî te te çilo dest pê kir mizgîn ez dixwazim hemû temaşevan ez dixwazim hemû pînerê me bibînin ji ber ez dixwazim riya te ji wana re wek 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 nîşan bi got ji ber got tiştê got giyayê bi rastî mizgîn tevlî ku heşt pirtûkê te bi kurdî hene tişkî ne gelek ne hesanî ebeden tişkî ne hesanî ez dixwazim riya got pê derbas bûye Tu giyayî heya vê radê ez dixwazim ku ku hemû kes nas bike, bibîne û xisûsan nifşê me yî nin jî ê Kurd ku zarokê me bin, hevalê me, nivîskarê ku wek min mesela bi erebî nivîsînin. Ka te çilo kirî heya wilo tu bûye wilo wil qeysî xurt bi kurdî yanî. Belê evîn wê demê di pirseke wiha de divê piçekî weke em pê ve herin. Ez ji te re weke divê piçikî qunax bi qunax ya xelek bi xelekê bêjim. Min got wek ew behrî hebû, ew atmosfer hebû ez ketime bin bandora strana folklorîk kurdî kevin bin bandora em ê bêjin wêjeya devkî. Wêjeya devkî yanî seqafa şefehiya ê miletê Kurd ê herêma me jî kê bi rastî gelekî bilind bû. Mamik hebûn, tiştanok hebûn, leystok hebûn. Em diçûne dîlan û daweta keçik û gundiyan stran digotin, stranê berbûlî hebûn, ê xeyl hebûn. Rengekî dî yanî rengê strana şînê min berî niha gotiye hinek jêr dibêjin zêmar yanî ev strana şînê wextê got tiştekî nexweş dibû kesekî jiyana xwe ji dest da evîn dayikê me dirûniştin û weke bi rengekî helbestana bi dilşewat digotin. Erê evana dengana hemikî ketme bin wê bandorê hebû lê zê çawa bikim em em şeş heft saliya xwe de em hatin bajarê Tirbespiyê. Ez min dest bi sefê seretayî ê yekê kir dibistanê de tiştek nava min hebû tim min dixwest binivîsênim min berî demakê mamosteke xwe li vê dê dît salekê dibêjinê Gulbeyaz la rêzên bo hene ez bi hêvî me îşev li vir bê digot keçekî pir hêmin bûyî di yanî di klasa xwe de di nav wa keçikê wextê em bêjin dema dibistana seretayî îptîdaî de min gotiye na ez nehê min bû min havê min kelî volkanek hebû lê min hew xêzik şexba em bêjin bi erebî şexbata min pertû dinvîs min tişt şextik çêdikir min xêzik çêdikir min zanîbû çi ye Hino hino ew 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 xêzik ew xêzik ez gelekî li dibistanê bi hîntam dibûm ji ber ku min hin ji zimanê erebî nedikir min pê nedizanî bi rastî. Zarokek ji ji himbêzek kurdî tênê û tênê nav bi rastî dibistana erebî her tişt ji min re gelekî seyr ew ziman hat ez digiriyam demakê ji ber lê hino hino ew xêzik ez fêrî erebî bûm dît ew xêzik dibine yanî gotin Gotin bûne hevok, hevok bûn tişt nedî. Ma pertûk hebûn. Di mala me de birayê min gelekî pertûk dixwendin, gelek gelek pertûk hebûn lê bi rastî pertûkê Kurdî nebûn. Birayê min Kurdî nedixwend, pertûk kêm bûn wê demê yanî gelekî nayê bîra min yek pertûka Kurdî min li mal dîtibû. Memozîn hebû ya Mihemed Seîd Ramadan el Botê min bi erebî çend cara xwend. Belê. Êvê evîn heta ez hatima mê bêjin qonaxa dibistana navendî da ez ji te bêjim hezkirin û çilo ev ev behrî û çilo weke te got ji bo nifşê nû yek xwe nas bikî. Min dinivîsand min Kurdî jî kê min dest pê kiribû min nizanîbû Kurdî ez ê çawa bikim tiştek li ber destê min tune tima de tune na gelek cara min stranê bi Hemed Şêxo Min gelekî ji Mihemed Şêxo hez dikir û ez gelekî li ber digiriyam nizanim çi ba digiriyam ber xwastrana va. Vêce min ew gotinê Mihemed Şêxo vê dawiyê Seîd Yûsif min bi erebî dinivîsandin min ji xwe re min dixwest ez ferhengeke xwe yanî ez qamûsekî li xewî ferhengek zimanî di hişê xwe de ji xwe re ava bikim. Min dinivîsand Dema dibistana em ê bêjin navendî di qunaxa edadî de mamosteyekî me hat yekî girsî gewr bû ez nizanim navî Mihemed Ebêd bû ji em bêjin ji ber avê Sûriyê bû ji Latqiyê bû ez bawer dikim ji Palewî bû carekê yanî madda madda zimanê erebî de موضوع hebû yani kitabet المواضيع yani me mijarek dinivîsand me mijarek ji me got em cara pêşî hat kezebê me jê qetiya ji ber ku bi erebiyek wilo erebiyek paqij fusha diştanî heftiyekê de em keçik bûn diştexilîn me bihîst hetanî di oda got çin qehwê wa lê vedixwin bêhna xwe lê vedin got wê de jî bi Hemed Ubêd fusha diştexilî gelekî wilo hişk bû. Tê hat derbas ku gonê herekî mijarekî ser tê bîra min ser gundê xwe binivîsênin. Min mijarê xwe nivîs got kiyê derkevê kezebê me qeta kî wêrê li pêşiyayî derkevê. Çû hat çû hat min dît go go yanî go ew ewa got direlê ewa dilerizê bera derkevê. Bi erebiya fesîh ji min re got ez dizanim ez im. Gelekî zîrek bû. Ez derketim xwend min dît bê Allahu Ekber ev çi bû? Ez kezebêm qetiyam got evê bê ev çi dibêjê? Girse em jê tirsin bi rastî em ji mamosteya me hej wa jî dikilên tirsiyan. Got gote min wilo tê bîra min û ev gund li ku de ya û ev demeke ez li Cizîrê me û el gundat pirsim û dixwazim her me cehkî seyranê min bihîstê rixê dêrkê ya na her bi erebiya em ê bêjin ya fesîh bi min re diştexlî. Ev gundana te ji ku dê aniye? Ez mam got gundên 5-6 kîlometre ji Terbespiyê dûr e, got gundê derdora Terbespiyê nexweş in. Tê ji min bêjî te ev gundana ji ku dê te nivîsandiye? Ez mam min got min got mamosta ustaz wala min ji muxayeleta xwe ji nîgaşê xwe nivîsandiye. Destê xwe li masê dam dît bê ehsentî ya talîbe entî mubdîa yanî gor erebî hingî. Paşê bêhnayê weke dibê dernaket dît weke dizanî em xelkê Cezîrê me guh neda va tişta çêj xwişka min re dibêje ana xwişka min li Swêd e jê dibêje divê dê guh bidine vê keçikê ji ber ku keçik xwedan talent e. Ev ê nakê bi rastî ez bi rastî tim vê yekê bîr tînim di bîreweriya min de hişt ku ez piçekî bêhtir xwe wa pê hest bibim ku tiştek li ba min heye ez dikarim helbestê binivîsînim heta ew behwerî Ew behwerî di hundirê te çand, belê, belê. Erê behwerî çand. Jê û pê de ez diwaneyê dersê wî de min di weke dibê em ez hevbeş bûm pê re digot alîkariyan bike dema ku keçekê derdiket mijarek dixwend mewdûek dixwend min got çi kêmasî û çi başiyê wê hene. Vêca ez ser vegerim çilo çêbû evîn min dinivîsiye di destpêka me kurdî tîp nebûn ez hingî hevala hevaleka tevî temenên biçûçik bû ez derbasî nav partiyê bûm Partiya Demokratî Kurd li Sûriyê ji xwe em yanî mixabin ez neçarim vê bêjim mixabin hingî partî nû em bûne di beş beşê Kemal Derwîş hebû beşê İsmaîl Umer hebû Em jê Kemal Derwêş bûn. Min gelekî zor min da ser hevalê me ê ê partiyê nû vê me fêrî Kurdî bikin. Got gelekî zehmet em xwe jî Kurdî nizanin. Di vir re di wir re bi rastî belkî bi xêra ez vê yekê dibêjim rehmetiyê Mistefayê Hecî Mihemed kesekî gelekî hêja bû, gelekî ji navdarê Tirbespiyê bû bi rastî birayekî me mezin bû piştî birayê me derkete Swêd hem hevalî bû. Ewî xwest ji partî paşê Ebdulkerîm Siko, mamosta Ebdulkerîm Siko di kelkela germa havînê de ez Mizgîn İsmaîl û keçeke dî hebû xwişkayî Emîne Siko. Ez bawer heftîkê dua de bes em fêrî tîpa kirin. Ez nizanim çima hingî tirs hebû. Ê ez hatima evîn min dest bi Kurdî kir helbesta yekemîn di gelawêşê de hate belavkirin yanî min gotin leva kes nehiştin kes Kîjan salî bû Mizgîn Evîn yekemîn helbest Kurdî hate çap yanî hate weşandin di 88 de bû. Piştî me helbesta Erebî dinivîsand weke di berhevok yanî em bêjin 20 25 helbest û diya dî de 25 helbest evana ênî Erebî hebûn. Yani em bêjin destpêkê te te bi Erebî dinivîsand Mizgîn destpêkê. Min bi Erebî dest pê kir belê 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 rast e. Min min bi Erebî dest pê kir. Yani kîjan kîjan wilo ez dixwazim bigêm kîjan nuqta nuqta çi bi Kurdî kîjan kîjan xal kîjan ez ê gelek pirsa ji te bikim îro Mizgîn. Gelek pêş ketiye li cem kîjan xalî te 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 qulpan te got xelas ez nema bi Erebî nivîsînim ez dixwazim bi Kurdî binivîsînim. Yani tiştek hebû tiştek çêbû yan wilo ji nêzîkê te ji xwe re got. Evîn min got min got ez hew Erebî dinivîsênim lê ez hatim min dîsa nivîsand. Ne ez rastî bêjim di 88 de dema ku karesata Helepça çêbû bi rastî jî ew qas kes hatin kuştin di di bi fosforê û bi vî rengê vî rengê hovana û me dît ku bi rastî em ê bêjin Ereb hemî bêdeng in. Yani ew her kes bêdeng e li hemberî komkujiyeke wiha min î de bêhtir hezkirina Kurdî dilê min de hebû. Vêca sedemekî xurt, sebebekî xurt çêbû ku min got bes ev ziman. Lê bi rastî ji ber Kurdiya min qels bû careke dîs hatim min çîrokek bi Erebî ez bawer dikim notî de bû, not û yekê de bû, 160 rûpel min çîrokeke dirêj bi Erebî nivîsandiye heta niha li bal ba min a. Erê. Piçekî ma Erebî min nikarîbû ji ber ku min nikarîbû tu dizanî evîn tu jî helbestvanî mirov wextê dagirtî bê mirov dixwaze xwe derbibirê. Yani insan mirov pêdiviyayî pê heye tiştek nava te xwe bibin binivîsênî. Hetanî ku ez salê ez hatim Ewropa te got ji bo nifşên û hatî evîn wextê me dest pê kir belkî me gelkî qels pê kir. Hetanî salê 2000 heta niha jî pirsgirêkê min di aliyê ziman de çêdibin. Hev qasî tu me tu min baş di ziman de dibînê lê pirsgirêk çêdibin di aliyê ziman de ji ber ku mixabin me nexwend ne dibistana de. Yani ez bêjim ew mamoste hetayî xweş em fêrî tîpa kirin lê ji bêrî tîpa tişkî dî neda ma dem nebû tirs hebû. Xanim Zîn ez bêqey nizam bîr û behweriya me ev e ez bêqey ziman wek hemî tiştê dora me yî ew jî hişkirin e. Bina meselen ê me ez ev qey ev qas sal ez bi erebî nivîsînim newlo. Tê bîra min cara ewil min bi kurdî nivîsand wê çaxê ez dergistî bûm ez nih bibûm dergistî îca te dît ez zanim Mehmûd gelekî wilo taban nivîsîne û dixwînî bi kurdî û ew na min dixwest wilo wî kêf xweş kim. Wek dergîsiyê min rabûm helbestik bi kurdî jêr nivîsand. Ew cara yekemîn bû ku ez bi kurdî binivîsînim. Lê ez dixwazim vê nabêjim Mizgîn helbest ew jî hişkirin e. Yanî ana heger em karibin bihêlin zarokê me ev nifşê ne ne mesela wala divê te bielime yan zimanê te yan ev rengê hişk ne bi rengê hişkirinê ev tiştê ku te hişt Ez ana meselen ev ev teqrîben em bêjin ev mehek te çand di hundirê min de ku ez hij zimanê kurdî bêtir bikim û ez bi rastî ji dil û can bixwazim bikim divê ew hebe. Feçî ye hişkirin mizgîn. Hiş yanî ê her hişkirin ku hij ziman bikin wê bikin. Mizgîn pirsa min di dua ji bo te tevlî ku teqrîb yanî ev 25 salê te ji Sûrî derketî. Heya kîjan radeyî nivîsandin te nêzîkî civaka kurdî kir yan te dûrî wê xist? Kulê wê, êşê wê, problemê wê na gelo nivîsandin bi kurdî te nêzîkî kulê milet kir bêtir yan tu ji wa dûr ketî? Tu zanî Evîn ez karim bi yek hevokê ez bersivê bidim bi qasî ez ê ji te re bêjim. Ji warê civakî û têkiliyên civakî ez ê ji te re bêjim bi qasî pêdiviya civakê pê heye ez bi xwe nêzîkî civakê me lê bi qasî ku pêdiviya min pê heye jî ez dûrî civakê me. Mebest ana ez bawer dikim. Rojane bûyerên dilxemgîn nexweş çêdibin di nav me Kurda de. Min Qamişlo nivîsandiye, min Tirbespî nivîsandiye, min Efrîn, Kobanê, Serêkaniyê, min Helebça nivîsandiye. Alanname bi rastî yanî gelekî golê guhdarî kir ez ji wa kesa bi rastî pesn ji Xwedê re hez nakim pesnê xwe bidim. Bi qasî ku min xwestibû ku min jiyana xwe de ku alanname televîzyonek ya bibê bibê helbestek weke bê klîpekê min jiyana xwe de tiştekî biqasî nexwest lê bi rastî kesî xwedî li va tişta ne gol me derkevê li vî tiştî derkevê. Alaname ji bo min destan e ew kurkê ku tu alan nas dikê alanê kurdî ê erê ê kobanî. Min yanî ez nêzîkî êşê miletê xwe me di nav va êşa de ez dijîm lê belkî ne bi ew rengê ku ê derdora min ez bêjim dixwazin dema ku mirov nivîskar bê evîn civata derdorê îro bi rengekî baş tê digihin bes gelekî jî divî bû em li ber xwe bidin yanî em jin Em jinên, em dayikên, ez tim bêjim êma jinê Kurd heft vê deh destê me hebin em em kêrî xwe werin ji xwe nemaze ku jin nivîskar bî pêdiviyayekê bi wê atmosferê heye pêdiviyayekê bi wî tu nikarî her kêlîkê tu dibêjî wala vê kêliya zarokê min raketin ez ê binivîsênim tu nikarî yanî ew kêlîka ku nivîs tê ka vê cer tu çawa pir zor e lê bi qasî ku pê divê ez nêzîkî civatê me bi qasî û bi qasî ku ez dixwazim ez dûrî me. Belê, belê. Mizgîn, tu çilo dibînî bandora şoreşa teknolojî ana eyb em tê de ji ber ku te qala jinê Kurd kirin û taybet ê nivîskar wana ev şoreşa mezin ana ê teknolojiya tu çilo bandora wê dibînî ser jina Kurd bi taybetî ê godnivîsîne? Belê mebesta te ji kîja yanî ji warê em bêjin Yani ana mesela gelek te dît teknolojiya gel yani gelek tiştê derketine internet dikare kî tu çi bixwaz dikare binere dikare search bike û tiştê wilo. Lê wek pîrekek Kurd wek nivîskar wek pîrekek Kurd heya kîjan radê Pîreka Kurd ev tişt yanî îstiglal kiriye em ez nizanim îstiglal çi Kurdî. Belê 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 ez ez bawer dikim stêk heya kîjan derê bi kar anî ev tiştê hanî ev teknolojî hanî. Belê Belê evîn îro di di qunaxeke di qunaxeke wiha metirsîdar em dibê alûz a koronayê em bi çavê xwe dibînin îro yek ji encama Encama şoreşa teknolojî ku ez û te ana bi awayekî zindî tu li Amerîka, ez li Almanya, hevalê me yek ji Hewlêr li wir e, yek li Norwêc e û ev qas milet me dişopînin. Evaya bi rastî ji encama vê şoreşa teknolojî, ji encama em ê bêjin globalîzm, şoreşa ewlemê ku salê berî de çêbûye. Jina Kurd îro dikarê bi rastî wextekî veqetênê ji bo nivîsandinê xwe eger hez dikê xwe derbibirê diriya em ê bêjin Facebookê re diriya derdikevê bi awayekî zindî rojana îro ev şoreşa teknolojî hiştiye ku rojana têkiliyê wê na heke yeke em bêjin gelekî xurt bê têkiliyayê nakê bi temaşevanê re hebin, bi guhdarî guhdarî guhdarên helbestê wê re hebin. Hiştiye ku îdî jinê nivîskar hevdû bêhtir nas bikin, bêhtir dezgeha nas bikin, em bêjin bêhtir ew kesên rewşenbîr nas bikin. Lê divê em ji bîr nekin di hemî wara de Wek em çawa Kurd bêje herama ra hem derman e û hem jehr e jî şoreşa teknolojî jî kê belkî hin rexên wê tarî hene ku mirov nizan bê çawa bixebitînê bi kêr bê bi kêr bînê belê bi kar bînê. Belê belê mizgîn. Mizgîn helbestik tem lê guhdarî kir taban ji helbestê go yanî mirov dibêje nizam Kurdî Ez veciniqî ez ecêb mayî mam ez bi navê wê payîz bû. Gelek hej wê helbestê kir bi rastî mizgîn. Dikare ji wê ji me bixwîne. Belê evîn helbesteke dirêj e û bi rastî ez jî hez ji helbesta dirêj dikim. Min dixwest bi rastî ji ber teknîka we Min pirsî me dixwest got muzîk di ber hebê bi rastî helbest û muzîk pir li hev dikin. Xweş dibê lê belkî ez ji bo xwe tenê deynim de ez baştir ji bo bînerê wa û temaşevanê me bixwînim. Belê. Helbesta payîz evîn yek ji helbestê evê dawiyê ye. Yani di Oktoberê de cotmehê de min nivîsandiye. Ez ê bixwînim her halî ez şîrove nakim helbestê xwe normal. Küçük bîn ferahî divê. Belê, kerem. Payîza Payîza û dotmîra kubar her çendekê bi xemleke nuh yarî û tena ziyan bi bayî re dika û ba fîlebazekî xapînok û derewîna welat welat digera cî û war jê re nîna. Payîza û ji bedena der gwîzan simûrên qehwerengî xwe çem dikin himêza zemînên gop veşartokên zayînê matmayî. Payîza û ji ber mayên pelên gohîn bi guhkên daran ve hela wistî mana yeko yeko xwe werdikin qeraxên riyan. Çîçekên rengo rengo na û şopikên şopikên şeydayên bê mey û bada bi bîstikên serxweşiyê direngizînin payîza û payîz mîna bawermendekî bo dêst mijûlî razên afirandinê û bêdengiya nimêjan bûya. Payîza ji rista mehan sê morîkên cuda berê rezan mîna guhanên siruştê ji dûşava weşiyan xum bi viyanê têne dagirtin. Payîza û refê qulingên goşkoçê westiyayî tên çêrînê û vedihewin zeviyên ji nuh cotkirî. Payîza ji pişka gela wê jî hîna jî hena sên germ û ji memikên asîmên xunafeke hûrik dêmên hinarên ji eşqê direhayî bi hêminî digernijînin payîza û xirênî. Payîza û xirênî bi biskên xelxelok ên van darê porgijlok şil fîtazî û nîv servekirî dikeve. Sir û serma êdî sebet û gencîneyên payîza dawîn dinixumînin. Payîza Payîza û simûrên can sivik bi hez û livên bê hempa û çivîkên ji germiyan re her amada û çîrok û çîvanokên ber bi oxira werzan ve û çîrok û çîvanokên ber bi oxira werzan ve dikim nakim giyanê min nateviza her gavek û qerçênî ji dilkên pelên çilmisî tête der. Kema neke, kema neke hê min û dilzîza payîz. Sîmfoniyeke bê hedana her bi sewdan dilîze payîz. Dubara sêbara parçeyên hestên melûl û ji berhev çûyî berhev dike û bi harmonî pêlên rewan dijenîne ey payîz. Payîza û sibê dê simûr li kakilkên zivistanê vegerin û dê pelên riziyayî û şaxên pelweşîn tevlî govenda axê bibin. Sibê ne çivîk dimînin û ne jî şopa pêkên min. Sibê sibê ne çivîk dimînin û ne jî şopa pêkên min bi tenê dê bi tenê dê mista destekî ku bi xameya payîzê hin nekirî bi tenê dê terîşên miradan û niviştên ku bi bendên demsalan û bi razên ciwaniyê avis li vir bimînin. Spas Evîn. Destê te xweş. Ma baş Gelek spas, gelek spas. Niza ez pêr çûm mizgîn, ez pêr çûm bi rastî. Tevlî ku zimanê te yê Kurdî gelekî xurt e, taban gelek axiftin henin, ne gelek hindik henin. Yanî te ji ber ku min bi Kurdî nexwendî ez ez wan nas nakim va ştexaliyan. Lê yanî nizanim te te govendê te govendik çêkir pel û û hina û yanî nizanim gelek saeta te xweş Mizgîn. Saeta te xweş. Mizgîn dixweş te bipirsim te klasîkî nivîsandî yanî çi dibêjin bi erebî qafiyê klas yanî helbesta klasîkî ê go Besta klasîkî Mizgîn. Belê belê evîn belê evîn ji ber ku hinkî min got destpêkê me pertûk me pertûkê Kurdî nebûn ji xwe helbestê klasîk ê ku hebûn jî kê wê dema zaroktiyê me bi awayê stranê ew guhdarî kiribûn. Belê. Ez ketim bin bandora ez ê bêjim heta strana folklorî kurdî ew ritma û muzîka tê de û her wiha dema dibistanê ez ketime bin bandora em ê bêjin urûdê erebî ez bêjim heta bin bandora endelusîya ta min hej wî şêweyî dikir min dest helbesteka em ê bêjin bi kêşa yanî bi şêwaza klasîk nivîsand helbestê wî berê wilo bû. Ez welat hatim 45 heta nêzîkî ez bawer dikim 45 50 helbestê min bi şêwaza klasîk hebû. Pirtûkê te henin ê bi helbestê klasîkî ya neweşandin? Belê evîn min helbestê xwe 2010 da cara pêşiya çûme Rojavayî Kurdistanê helbestê xwe hingî anîn hinek me avêtin bi rastî nema yanî helbest keça demê yanî dema xwe de xweş e. Me hinek hiştin min dî hinek ji wan helbesta bi kêrî awaz tê de hene bi kêrî stranê ne min ew îde çap kir. Min di ristek lala ristek lala de belê ew helbestê ku bêhtir bi şêwaza klasîk min çap kir min got bi rastî tiştine xweş tê de hebûn. Belku hunermendê Kurd rokê werin û wa bibêjin her wiha jî bi rastî helbestek di dost sêwa awazê wa li ba me hene yek ji wana kê weke me got ji xwe hingî Xenî Mîrzo wê keçikê strandiye lê helbest nedî hene yanî Valentîn heye cem me awazê hene hevjînên belkî jê re çêkiriye tişta wan be me hene. Te çilo jê xelas bû? Te çilo ji helbesta klasîkî xelas bû û tu çû wek dibêjin ana vî rengî te dinivîsîne ev rengê te dît şar hur ji dibêjin yan te çilo jê xelas bû? Evîn mirov dema ku dinivîsê mirov xwe xwe digihê gelek têgih û bîr û baweriya û mirov gelekî ji xwe diguherê li gor Pêdeviya demê lê ê min bi rastî ez wa pê hest bûm ku helbesta klasîk îdî sînoreyekî teng girtî ne. Min dî ez hez jê dikim carna hana ez wek ez bêjim te ez biçekî ez kêfan bê ez karim binivîsênim klasîk. Ez carna dinivîsêm ji xwe re ji bo xwe heta carna Facebookê ve derdixim. Min dî de helbesta azad ez karim bêhtir bi azadî xwe derbibirînim bêhtir bi wêneya derbasî bikim tabloya derbasî bikim. Ji ber wilo belkî bêhna min teng bû ji ya klasîk me berê xwe daya nûjen. Belê. Çima me ev pirs ji te kir Mizgîn ji ber ku em jî destpêka wê gava tevlê ez bi erebî dinivîsînim. Miza helbestvan gava neh dest pê dike dinivîsîne weko ditirse weko ser anîşka kêrkê dimeşe. Tu bi xwe bi ritm digire û ew muzîka hanê ji bo tu nekeve. Bes hêdî hêdî piştî ku mirov qewîn bibe ruhê mirov zelaltir bibe wê çaxê kare xwe azad bike ji klasîkî taban. Bibûre evîn yanî te ez ê vê divê kêlî ez ê pirsekê wilo ji te bikim te behs kir. Yanî te weke bi rengê em ê bêjin urûdê erebî yê berê de te dest nivîsana xwe erebî kir. Na na urûd ew jê dibêjin qafiye taban urûd ew tiştê hanê me xwendin bes gelekî zû de yanî ji bîra min çûn ana tu ji min pirse ez tirkî ser wana jî nizanim yanî gelekî zû de min xwendinin lê min hewl dida ku taliya xebera me hemî yek bi meselen elif bi wê heme elif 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 bi ez pê dihesiyam wilo ez wek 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 tu helbesta xwe ser xwe wilo girê dide, wek got tu himêz dike. Ew jî ji ber ku wek got min ji te re got Mizgîn, ew jî tirsik e. Ne azad î tu, ne mutemekin e tu, tu ditirsi, tu bi xwe wê muzîka hanê digire ino ji bo tu nekeve. Ez wilo lê dinerim. Mizgîn, min dixwest tişkî din ji te bipirsim. Pirsê min gelek bi danîne lê pirsek ana hat hişê min gava ez te ji çû ana ez ne mişkileyê keyk di belkî bê bîra min. Mizgîn. Sura şi'rî em bêjin, bi erebî wilo dibêjin. Bi kurdî em karin em karin çi jêr bêjin? Sura şi'riyê yanî Wê ne helbestê de wêneyê helbest helbestî. Wêneyê, okey. Wêneyê helbestê li cem Mizgîn çilo a yanî tu pê difikire, xeyalê te çêdike, te dibîne, tu his dike û gelo gava çêdibe tu bi kurdî dibîne yan tu bi erebî dibîne Mizgîn? Tu dizanî evîn mirov çawa tişta dibîne ya dinivîsê. Ez dibêjim mirov çawa mijûl dibe di xeyala xwe de yanî di nîgaşa xwe de di hişê xwe de bi hestê xwe reha mirov çawa tevlî hevî çêdibe bi kîja zimanî tu difikirê yanî tu mijûl dibe tu wî zimanî jî kê dinivîsênê ev yek ev xela yekem. A dua wêne çawa çêdibin tu dizane me got em ê dîsa em her vedigerina min gelek care gotiye sîska yekem ew sîskana mane pêdivî bi gelek xwendinê wa hene. Ev wêneyê ku her ro mirov bixwaze xwe nû bike divê têkiliya mirov weke te gotî bi dengara. Ez pir ji mozîkê mozîka bêdeng yanî pêdivî pê tune li îraniyata de guhdarî dikim ê kevn li îranî li yûnanî evaya rolekê bandorekê ser min dileysin ku ew weke wêna li ber çavê min di nîgaşa min de çê bibin. Bandora belî belkî û bêhna kulîlkekê li ser min çê dibê tiştine berê tên bîra min wênen di serê me de çê dibin. Ez piçûçkayî ve ji wa kesa bûm bi rastî ku ez pir em ê bêjin ereb dê muxeyle bi nîgaşê xwe ve ji piçûçkayî ez ser text li gund tê bîra min min ji xwe re ewran temaşe dikir û ew ewr li ber min ji xwe re dixistin tişt yanî di belê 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 ew çê ew çê dibin belê çê dibin eger min bersivata belê belê wilo belê belê saet xweş miskîn ez digişt tişt xwaz bêje taban pirsek hatiye ez dibê qey pirs gelekî tune ne bi rastî dîsa em bi xêr hatina mêvanê xwe dikin teva em gelekî kêfxweş in hûn îro bi me re ne. Pirsek heye ji Xalid Huseynî dibêje لدى لدي سؤال دبيجه هل يمكن للشاعرة مزجين أن تحدثنا عن رؤيتها للقصيدة الشعرية؟ ما وضع اللغة في القصيدة؟ أو أي كيف تنظر إلى اللغة الشعرية؟ يعني ez beqey pirsa yew pirsa wî pişkî nêzîkî pirsa min e bes belkî bi rengkî de ew dibêje Tu çilo li ziman dinere di helbestê de. Ziman çi ye di helbestê de? Gelo ziman ştegalî tenê ne em ê deynin ber hevdû sûreteke di mejiyê min çêdibe ez datînim. Tu çilo li vê nadinere mizgîn? Belê evîn deqeke ez lê pirsê bixwînim val pêşiya min. Belê rêz û silavê me ji bo Doktor Xalid Huseyn bi rastî me got me got çawa çawa mirov pê hest dibe çawa giyanê mirov em ê bêjin dilabitê mirov weha weha dinivîsê di ziman de di helbestê de di helbestê de ziman di helbestê de ji hêmanên herî sereke ye lê ev nayê wê wateyê ku mirovek xwedan ferhenga belkî mirovek heye Mirovek heye ferhengê Kurdî çêdike, me bêjin ser asta zimanê Kurdî. Mirovek heye warê etîmolojiya zimanê Kurdî de, peyvsaziyê de, hevoksaziyê de, her tiştî de bi zimanê Kurdî xurt e, lê nikarê ew riha hunerî li ba wî nîne. Rola ziman di helbestê de gelekî ziman hemî helbest e, lê pêdiviya wî bi gelek tişta heye ku ev ziman, ev hestan, ev hestane bêne derbirîn. Ziman tenê têra wê yekê î de nake. Erê min hez zimanê kurdî kir bes gelek gelek tiştê dî jî kê pê re bandor bandor bi hev re kirin heta ku ev giyana îro ez ê bêjim li ba min ya li ber helbestvanekî têta têta afirandin. Mirov ez bawer dikim Doktor mirov dema ku ku bi erebî em ê bêjin dema ku destpêkê dibin bandora erebî de dimênê û her bi erebî mijûl dibê tefkîra wî hişê wî nîgaşa wî her tişt bi erebî dimênê dibe nikarê ji bin wê bandorê derkevê çi qet îro tu zimanê ku tu hez dikê pê binivîsê tu nêzîkî wî zimanî bê tu bêhtir mirov dikarê xwe xwe derbibirê. Erê ez dîsa dibêjim yanî ziman faktarekî sereke ye di helbestê de lê ziman tenê têrayê na nake mirov helbestekê binivîsênê. Belê, belê. Belê. Mizgîn helbestek te heye bi navê Himbêza Axê. Dikare ji me re bixwîne? Belê evîna nizanim teyt ew jî helbesteke dirêj e. Ya. Nexem mizgîn ma wek dibêjin xeleka me ser helbestê fa em ê helbest bixwînin dirêj bi ti problem tune ye. Belê evîn dilên fêketî himêza axê dilên fêketî 2019an de min nivîsandiye nehatiye belavkirin. Ew projeya ku em bi deng wek klîpekê çêkin ez spasiya muzîkjenê Kurd Xenî Mîrzo dikim ku bi rastî ji me re weke dibê bi hûdê hinek teqasîm hinek rêkirin lê bi rastî hê me hazir nebû amade nebû ê got çêkir muzîk şaş bikaranî helbesteke kûr e û ez ê bixwînim dilên fêketî hêdî hêdî evîn bes tikarê xêrhatina mêvanê xwe tiştek şikbî ez hez dikim çek muzîk ji bo min tenê hebê. Belê belê. Me jî dixwest rastî me jî dixwest ku ez yanî muzîk û helbest gelekî bi hevdûr girêdayîn ez vî tiştê xweşik fêm dikim mizgîn. Lê me dixwest bi rastî ez li vê derê muzîk deynim lê seda çêdibe xweşik dernakeve deng û ewna ji ber wilo jî te azad e tu muzîka xwe deyne bes mixabin em nikarin muzîka li vê derê deynin. Belê evîn min jî pirsî bi rastî rast e wiha dirist e. Lê ji bo kesê dixwînê ez niha weke dibê bêhtir mirov xwe nas dike ez bêhtir muzîkê re rehet im bi rastî. Pirsek hatibû nizanim kî nivîsan bû li ber çavê min ket ez bawer dikim bi erebî evîn em ê bixwînin bes digo çima tu sir dixwînê belkî zimanê min wilo ye nego ez sir ez wilo ez têgihiştim got çima tu sir dixwînê yan tişt ne wilo bi rastî ez nego sir dixwînê zimanê min belkî sir te gotin min re bilêvkirina em xelkê em ê bêjin ê terbestiyê a aşîta belkî wilo ser tiştekî ser xwe nebêjin xerbî xwezî xwezî ew pirsa ger hebana ew çîk ew mudaxilanê ez wilo li ber li ber çavê min hat xem nakê mê veger kerem bik miskîn belê Hêdî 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 find û şemalokan fêxînin. Dibe ku xirecir giyanê wê bêdengiya bêhempa biazirîne. Di himêza axê de dilên hîn sincirî hene. Hêdî hêdî kerwanê xwe yê xemilandî bi rê ve bibin. Dibe ku piste pist matmayîna bîstikên hêmen bilerizîne di himêza axê de. Dest destên Baş e wilo dengê gelekî baş berdewam bik eynî. Musîqa danî musîqa danî kek baqî baş bû dengê musîqa min ne xerab bû. Berdewam bik kerem bik mizgîn kerem bik. Belê dengek muzîkeke xweş wê dê hat ji xwe. Belê manayê baş e. Ya temam bik ne hewcî til musîka guhdarî bike va mişter danî. Temam ji mir baştir e wilo wilo hebî. Hêdî hêdî kerwanê xwe ê xemilandî bi rê ve bibin. Dibe dibe ku piste pist matmayîna bîstikên hêmen bilerizîne di himêza xê de. Destên hîn da girtî yayê rindekoyê hene. Hêdî hêdî û bi gavên sivik werin dibe ku bayê kur aramiya dîmenên dil tezîn bibezîne di himêza axê de canên bijî nêva hela wistî hene ew cangoriyên bedew û şepal hîn girêdayê rexê jiyanê û dilbijokên evînê ne. Hêdî hêdî ma we ew firmêskên avrayî nedîtin hesreke zelalim. Hesreke zelalim ne ji çavê wê jinê tê me xwarê û ne jî tevlî. Xwe siya tehr dibim hêsir bi hês. Di davika dîmenê de zencîrkirî ma. Ne dirjim û ne jî rûyê melûl dikarin min bidin alî. Hêdî hêdî awa ew keça qasê bûkaniyê nedît û nedît çawa bê hedan bi tilîliyan zavayê derbeste textîn de ra ketî ji xewa şêrîn divejan. Hêdî hêdî, hêdî hêdî werin kunafeke hûrik dêmên bîstikên bêdeng nixumandiya. Joriya asîmên ji rista ke dizê têreke xwe ricî tê te xwarî. Ma we ew, ma we ew tîrêja pîroz nedît, ma we nedît çawa li jêr. Li ser gerdena qadê şîlaneke pemba bi gernijî, bi narokên tijevîn, bi hilm û bîna bihuştîn xwe wer dikir beravê jiyanê û bextê rojê. Hêdî hêdî. Hêdî hêdî. Werin. Hêdî hêdî birêve werin li qeraxên wan xacerên zuha şopikên evînê hena û hîn li heman şopikan dilên sincirî ên nedîtber hena. Ew eşqa, ew eşqa a ku me sermest tavêjê ber û sîngê zemînê. Ew hezkirina a ku me serxweş, şilfî tazî, li ser têlên rêsiyayî, li ber gurmîna topan û barîna guleyan radixînê. Hêdî hêdî, hêdî hêdî mûm û şemalokan fêxînin. Di çavên dayikên melûl de rondikên nedîtber hene û di tiliya evîndarekî bêmirad de hîn gustîka şîraniyê dijenê. Ji bo heza mezin rûyar her dikenê. Hêdî hêdî di darbestên ser de canên lawîn hîn xewnên law dibînin. Hêdî hêdî û tu, hêdî hêdî û tu were ey yara ji bejna spîndarê, ji keskahiya zeytûnê û ji hilma beybûnê were. Were ey yar, ey yara ji ber mayê hesretan, nevî çirka şevguhêrkên dil bi êş were. Were ji memikê, ji mêhtina memikên kîjan xemê tu wiha firişk bûya, ji mijandina pêsîra kîjan çiyayî Tu wiha sirt û serhişk bûya. Were ey rist nirgiza, were ey rist nirgiza ku ji himêza çarînan xwe vedizî. Ey perwaneya ku li hawîrdorê çirayê şûşa me ya sor de gevizî. Were hêdî hêdî û bêdeng were di guliyên darbeniyan ve giyanên ji eşqê de girtî hene. Were ji hêsirên tenêtiyê, ji xwîdana bîstikên xembar veşiştî were. Were morîkşînê li tizbiya demê xwe veqetîne. Kelkela gela wêşê ew li te sar e û sar in bîstikên bêdeng û sar in dîmenên bêreng û sar in dilên gotoh sincirî bûn û sar in sar destên nervînê, sînorên birînê û axa zemînê. Were ey yar hêdî hêdî were serê xwe bispêre gora sar û ji berxê bê mirad ra ji hezkirina dilî, ji germahiya dest û milî çirayekê fêxîne, were kerwanê hespên hêviyên xwe li hev bicivîne, were ey yar, were ey yar hêdî hêdî were. Dirêj bû evîn. Destê te xweş bin. Na Xalê Quran mizgîn hingî xweş û te ji go ez bigirîm. Saniç gelek caran Mizgîn gava tu pê dihesî wilo helbest wil qeysî xweş e wil qeysî kare destê xwe bide kûr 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 kûrî rihê te dizane. Wilo carna ez ecêbmayî dibînim wilo ziman çi qeysî yenî yenî nizam tu pê dihesî wek sihrek e Mizgîn wilo sihrekî wilo dihêle ku ku hemû tişt di hundirê te de bilivin. Heta tiştê ku tu ji wa fêm nake, heta bîranîn in, hest in, welat êş in, kêfxweşî ye. Yanî min min li helbesta te guhdarî dikir Mizgîn tevlî yanî sûretê tê de gelekî xweşik in. Wilo wek ku dinya wilo li ber te wilo diftile. Zana ev derwîşê ku diftilin Mizgîn ev ê ku ku wilo çi eynen wilo ez pê hisiyam wilo wek ku ez yanî min bir dinyayek de bi rastî. Saet xweş Mizgîn, saet xweş. Spas Evîn. Evîn tu pauzekê bidi min tu helbestekê ji me re bixwîne. Min helbestê dirêj dirêj helbestekê tu ji me re kerem ke bixwîne. Xwedê Mizgîn helbest min hazir ne yani ne li ber min ana ewelen ê bi erebî û Kurdî me bi Kurdî gotî ez naxwazim xera bikim bikim erebî dizane. Tiştek nabê em ne wilo sirt in bi rastî em hez zimanê xwe Kurdî dikin lê em ne sirt in. Em ne wilo hişk in bi rastî. Ana ana tiştek hazir li pêşiya me tune yî Mizgîn. Heger ana belkî kerîk de ez hazir bikim. Mizgîn gava tu diqeherê tu çi dikî Mizgîn? Aha gava diqeherim. Gotinek evîn gotinek Ernest Hemingway heye. Dibêje gotinayê pir xweş e bi rastî kûr e. Dibê pêdiviya mirov bi du salan heye da ku fêrî axaftinê bibe û pêdiviya mirov bi 50 salî heye da fêrî bêdengiyê bibe. Belê, belê. Belê em mirov bêdeng dibin. Ne, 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 ne got bêne. Îro em piçekî em bêjin em mezin dibin ro bi ro, em bîrewertir dibin, em têgihiştîtir dibin. Belkî mirov bêhtir xwe nas dike, tiştê ku berê mirov jê eciz dibû, belkî îro mirov pê dikenê yek dibêje çima ez ji wî tiştî bêhna min teng bû ya Weke dibêjî ez aciz bûm. Belkî ez bêhtir êm evîn ji destpêkê û heta niha ji wa kesa me xwe davêjime bextê muzîkê ji ber ku nivîsandin belê go ez karibim binivîsênim ez ê binivîsênim lê te nivîsandin jî hema ji xelkê wê em 24 katejimêra dinivîsênin. Belkî ez xwe davêjime bextê muzîkê him bêza muzîkê belkî ji xwe bigirîm belkî nizanim. Belê. Taban nizanim ê bi nerîna min bîr û behweriya min mizgîn êş ferq e yanî ana Heye yanî te aciz dibe ferq in mirov ji gelek tişta aciz dibe di jiyanê de heye tu ji karê xwe aciz dibe heye tu hundirê te aciz dibe tu ser zarokê xwe aciz dibe tu ser welatê xwe aciz dibe ey me ez bînim mizgîn her yek ji vana re dikare bi rengkî yanî mirov bi reng bi reng teamul pêr dike yan bêjin تعبرين ser xwe تعبرين او تعبرين ser xwe çawa çêbû تعبرين تعبîr çi ye bi kurdî xwe der bibirê xwe der xwe der bibirê der bibirê yani xwe der bibirê ez xwe der bibirim alî baş baş ez wilo dikim ez wilo dibêjim bi rastî ji ber ku ez dixwazim pêş pêşî hemû pînerê me yê delal bikin ne eyb e ne ciyê şermeyê ku mirov ecib ne ciyê şermeyê ku mirov xwe hîn bike û bipirse û bêje û bixwaze. Ez ez ji ber wilo jî ez ez ji wilo nehesim. Mizgîn huner çi stand çi ji te stand û çi da te? Ez bi rastî bêjim evîn min got ez ew kesê ew kesê hunermend bê çi rengê hunerê bê Şêwekarî bê, nîgarkêşî bê, helbestvan bê, romannivîs bê, em ê bêjin hin kes nexşeyan çê dikin, gelek muzîkjen bê, gelek rengê muzîkê hene. Ez dibêjim ew mirovê herî bextewer in, erê pir nazik in, pir hestiyar in lê ez dibêjim mirovê herî bextewer in ku Xwedê ew hilbijartin û ev talent, ev behrî xistiye dilê wa de. Tiştê rastî tiştê ku daye min ez bawer nakim tiştek birbê ji ber ku ez jinek wiha me bi rastî kesê derdora min zanin. Belkî ew jinê ku nanivîsên jî ez bi rastî yani daxwaza lêborînê dikim. Ne ku em weke me gotî pesnê xwe bidim ew jinê ku nanivîsên ji me di malê xwe de ne jê hatî kirdin. Ez jî weke jinek kurd hemî karê mala xwe bi heft dista heşt dista dixebitim. Lê ji bêhtir. Bêhtir daye min, zanê bêhtir evîn îro daye min ez bêhtir her ku ez dinivîsîm bêhtir bi rehetî bi zarokên xwe re, bi hevalê xwe re, bi derdora xwe re ji ber ku ez rehet dibim yekem tişt bêhtir ew hestên ew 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 tîrêjên hezkirinê ronahiyê dilê min de gurtir kirine ku îro ez dikarim bêhtir keseke lê lêborînê ez bixwazim û ez bibûrim jî kê. Tu tê giştî çawa bî. Belê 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 belê. Ez dibêjim hemî tiştê baş dana me lew hestekî nazik e û belê diltezîne jî di heman demê de. Belê. Mizgîn tevlî go tu zana yanî helbest ne wek siyaset e, ne wek em bêjin çîrok e, ne wek firq e, helbest tiştekî firq e. Wek wek helbestvan, wek jinik helbestvan Mizgîn di civaka Kurdî de, di di Ewropa de Ji ber ku te helbestê dinivîsînî, ji ber ku tu tişkî tenik dinivîsînî, tişkî gelekî nêzîkî hest e, nêzîkî hişkirinê ye, nêzîkî êşê ye. Ez bawer im gelek xort, gelek keçik yanî dixwazin derî vekin. Yanî meselen bên kula xwe ji te re bêjin, bên meselen reya te bistînin tişkî ew na. Heya kîjan dereceyê tu vî tiştî qebûl dikî yanî. Tu dihêlî ku xelk bidin û bistînin bi te re li ser meselen helbestê te yan te alîkariya wa dike. Meselen ana ez ê nimûne bînim. Gelek cara namin ji mir tên meselen ji xor tên ya keçikin meselen ino yek ji wana keçikek ne zû de. Yanî mesajek ji min riştibûn zam ez ecêb mayî mam. Digo evîn kêlîka ku ez aciz bibim, kêlîka ez bêhna min teng bibe, ez têm ez ji te re dixwînim. Tu min dibi dinyak de, tu dinya li ber çavê min xweş dike, tu xisûsiyetek ê helbestvan heye. Jiyana te jî heye mizgîn, zarokê te jî hene wek min, kar e îla axirî. Lê heya kengî tu ji wextê xwe di va xelkê got te dixwînin. Xelkê me dixwînin yan evîn te pêşî got eger hinek şîretekê bixwazin yan jî şîretek yan bên meselen ji te bipirsin wala meselen mizgîn ez ez problemek me heye meselen keçikek ya xortik problemek me heye ez dixwazim te alîkariya min bike me hij helbestê te kirine te gelekî te nike ez bînim nerîna te di jiyanê di xweşike tê berseva wa bide gelo mizgîn yan tê derî bigire. Evîn li vir zanê em ê cudayiyekê bixine pirsê çawa kesek jinek keçeke nû hatî helbestê nerîna min di helbestê xwe de û min dişopînê û te got kesek ku pêdiviyayê bi alîkariyê hebê. Ez rastî kesê gelek ez dibînim nav di ber çavê min re derbas in ji malbatê ne ji hevala ne ji dostana û hemû kes cihê rêzê û rêz û silavê min û hezkirina min ji bo we heye va li vê dêne. Belkû em ji we em weke malbatek piçûk îro di malê de ez ê bi giştî vê bêjim em ne çalakvan in di warê civakî wa de lê bi rastî em ê bêjin perwerdahî yan em ê bê hevalê min belkî birayekî mezin e ya cihê baweriya ge cihê rêz û baweriya gelek ji hevalê xwe û dostê xwe ye em rojane tevlî pirsgirêka dibin. Di dema korona de pir pirsgirêk çêbûn di nav kesin malbatê jin û mêran de di nav hinekî derdorê ewana tên bi rastî belku em kes ne nemûne bin ji wana ez nizanim çima lê em derbasî nav wa pirsgirêka dibin ez tim jî kê bi rastî hemî zanin ana ez ê bêjim zavana me hene gelekî ji me hez dikin gelekî jê rêzê didin lê dibêjin mizgîn ti ser jina de nadê bi rastî nego ez ser wana ez dibînim gelek Mêr dixwazin pir bi awayekî dîktatorîk yan bibêjin pir zoriyê dikin. Nema min bes zoriyê îro dema berê bilêdanê wa tiştana vê zoriyê piçekî hestê jinê piçekî wê hestê nazik piçekî hay jê hebin. Bêje em dûr beşdar in evîn ji ber ku hevalê min derbasî nava dê ez mecbûr im jina re jî kê em alîkar bin. Lê evîn di warê Ana di Facebookê de gelek em ê bêjin di ezmûna xwe de gelek dilê xwe digirin divê te yekser bersiv nedaya. Ez bi rastî keseke wiha me ku demam hebê em jin tu bi xwe jî vê ezmûnê re derbas bê tu helbestekê rê dikê ku rê te dibêjê pêdeviyayî bi tu dersekeyî arîkariyayî dikê tu diçê evîn. Mêr li wê dê dimênin. Evaya taybetmendîk me jinê kurdî nivîskar heye ez tê nakim çima mêr evîn ez bi rastî daxwaza lêborînê dikim ew kesên xwe rewşenbîr dibînin mêr ew kesên nivîskar demê dawî ez wa tiştin ber çavê min re derbas dibin bi rastî em em bi çend desta bin. Ez hez dikim alîkar bin. Îro xortek ku bawriyayê min bê bes zanê ez çekî sirtim divê weke min bikê, divê li min guhdarî bikê. Keçin hene ezmûneke me hebû berî çend sala xortek bû bi rastî xortek bû. Got helbestê me hene ji min re rê kirin min got pêdiviya min bi demê heye xeyîdî nemayî de vegerha min dî li ser mesac yanî ew helbestê xwe hemî jê birin. Erê ji xwe problem ev e Mizgîn ev jî pirsek ji pirsê min bûn go yanî ana wek helbestvan tu xwe ser Facebook û li malpera û ewna wek helbestvan tu xwe pêşkêş dike Mizgîn ji xelkê ji werê go xisûsiyet li cem te namîne paspor li cem te namîne ji werê go Mizgîn 24 saeta divê helbesta nivîsîne gelekî kûr e gelekî tenik e gelekî xweşik e femanayê divê 24 saeta berseva wa bide û li ber wa bimîne rastî ev şaştîk yanî bes hin bi hin ez diqey ew jî yanî xwendevan xwendevan çi bi kurdî bi çi bi erebî hin bi hin digên vê çikehanê Mizgîn yanî dibînin fêm dikin ino nivîskar tiştike û jiyana miro ê taybetî ew tişkî din e. Mizgîn belê. Belê min xwest ez bes tiştekî li vê dê bêjim. Ez ê wek nemûnekê bêjim. Dehel ez ê ez ê di nemûne tenê bêjim wek em ê bêjin derbasbûnek biçûk. Min di hevdîtin xwendin. Di muqabelat yek bi Ehlam Mistexanimî re yek bi Gade Seman re. Gade Seman helbesteke helbest dinivîsan ez bawer dikim û Ehlam Mistexanî ji xwe romannivîs e. Ehlam Mistexanimî ew weke jin hez nake bê xulamê min ya xadimatê min ez jî hez nakim vê gotinê bêjim. Dibê jêr pirsin dibê tu kengî dinivîsê wext dema di axaftina xwe de ev ji mêj ve bû ha berî 10 12 sal e belkî. Dibêje alîkarê min li malê hene. Alîk di alîkariyê wê hena wexta ku romanekê dinivîsênê na. Tê bîra min careke dî min hevdîtineke Gade Seman xwend dibêjê dibê dema ku tu wilo tu dixwazê binivîsênê û pêdeviya te bi demê ev dem ser me hemika ve derbas dibin evî. Ku em dixwazin wek sofî dibê xelwet em pêdiviya me pê heye. Ew dibêje dibê ew raş xwe re em ê bêjin apartmanekê, şiqekê ser behrê li ser beravê deryayê ez kirê dikim û ez çimûr dinivîsênim. Îro zilamê mêrê Kurd ew ê kesê rewşenbîr, kesê normal ew kê sersera û serçava û bes ew kesê ku xwe rewşenbîr dibînê. Wê rojê camêrekî nivîsa bû digot jin Vê manê bi erebî hate vî nûro got ma piştî zarokê xwe dirazêne û mêrê xwe razî dike tiştna wiha bi rastî ez matmayî dimênim. Baş e. Nizam Mizgîn bi rastî ev problemek wekû dibêjin mezin e jî û yanî ev derî gelekî vedike li pirsên di pirsê berdanê pirsê ev civaka me yê Kurdî familiya me yê Kurdî piştî ku derdikevin Ewropa û lo ji hev dikevin Yanî bi rastî gelek gelek ev pirs gelekî vekirî yanî kare me bibe gelek dera Mizgîn. Ti wek jin Mizgîn wek nivîskar ti li azadiyê çilo dinere wek pîrek ti azadiya pîreka Kurd çilo dibîne û azadiya pîreka I mean zilamê Kurd çilo dibîne. Ferqa neqeba wana di çi ye? Ê min Mizgîn bi nerîna me ez bînim pîrekê me Kurd pîrekê Kurd ana bi nerîna me go bêtir azad in ji zilam. Tevlî go pîrek hestê wê tenikin û wilo gelekî zû weko dibêjin adjusting pêr çêdibe teaqlum pêr çêdibe em bêjin bi îngilîzî dibê adjusting. Bêtir tevlî civaka Ewropî dibe bêtir ji ber ku kor jî difikire hestiyar e, kurd difikire, kare xwe biguherîne. Lê zilamê kurd bêtir wilo hişk dimîne, bêtir wilo heta nerîna wî ji azadiyê re ji pîrekê ferq e. û fa ev tişt ez bê qey sedemkî gelekî mezin e ku gelek problem jî di neqeba jin û mêr çêdibin xisûsan evê ku nih derdikevin Ewropa wana. Tu çilo vê çîkê dibînê Mizgîn? Evîn li ba min ez dibêjim ew mirovê em ê bêjin zanê çawa. Ew mirovê mirovê di hişê xwe de azad, mirovê ku di hişê xwe de azad jin bê mêr bê Ewropî bê Kurd bê kî bê azadiya bê dawî azadî nevekiriye bê dawî. Tu zanê çawa evîn azadî azadî sînorkiriye çima? Ez azad im heta sibê lê ku dema îro ez ê bêjim ez ê muzîkekê pêxim di mala xwe de ez ê şahiyekê em kurd hij dengê bilind dikin belkî em wilo jî dengê me jî bilind e em hij muzîka bilind dikin lê ez dizanim cîranê min ez azad im tevgera min û ez têkiliya hemî azad e lê ez dizanim ez ê wî nahêlim xewayî jê bibim ez ê hêlim ku acizî çê bêcem. Demek azadî ya min sînor kiriye divê hingî mirov xwe kontrol bike, mirov vê xwe kontrol bike. Îre te te got jina Kurd ez bawer dikim mêrê Kurd jî belê piçekî sirtayî belkî heye, belkî ew jî ji wa ji wa em ê bêjin ji wê kûrahiyê ji wê tariyê derketina rê didine jinê. Lê ez dibêjim jina Kurd divê zanibê sînorê xwe ê azadiyê. Azadiya bi heta kîja radeyê evîn. Em îro mirovna rojhilatî ne. Na, em mirovna rojhilatî ne. Taybetmendiyeke jina Kurd heye. Taybetmendiyek jina Kurd heye heta sibê bavê min, birayê min, hevalê min azadî tev min re ye. Lê divê azad bim wê azadiyê bi kar bênim. Îro azadiya min ez ê her kêlîk di cihekî em ê bêjim ji bo jina zê bêjim her kêlîk hûn ê cihekî di medya dîgîtal de bin di vir de bin di vir de bin ji gelek pirsgirêk ana çê dibin ji ber vê medya dîgîtal ji ber têkilî ji ber kesek hene bi navê sexte derbas dibin. Jina Kurd a azad divê zanibê hişê xwe de vekirî bê zanibê wê azadî heta kîja derecê heta kîja radeyê tê li dûv tê tê li dûv herê. Azadiya min îro evîn taybetmendiyeka mêrê Kurd heye nikare zaroka va îro belkî nifşên û hatî baştir bin wê baştir ji me bin. Taybetmendekê mêrê Kurd heye dektor bê nivîskar bê rewşenbîr bê nikare gelekî bêhnayî zaroka nefera evaya ez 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 civata derdora xwe dibînim na. Bêhnayî nefera ji jinê tê xwestin dêmek ez jinek ez nabêjim gerek herdu kara hevbeş bibin. Lê dema ez bîr wê pirsgirêk çê bibin. Ez li derve kar nakim, ez ê guh bidime zarokê xwe. Belê, belê, belê. Ew jî ew jî pirseke mizgîn bi rastî ji ber ku gelek pîrek gava kar dikin wek gote got yanî deh destê me miro tune ne di destê te henin tu vediger malê tu teebî tu westiyayê tu yanî Têra li malê jî kar bike. Gava alîkarî tune bi rastî gelekî zehmet e. Ji wir yanî dilê pîrekê dimîne. Aciz dibe, bêhna wê teng dibe. Febitalî dibe muşkile û dibe problem û tiştin dijî çêdibin. Mizgîn gava tu dinivîsîne fikire ka gelo ev ê ku min bixwîne, ev ev kesê ku min bixwîne çi dixwaze yan jî yanî Tu ji bo xwe dinivîsînî ya tu ji bo xwendevan ê ku ji te re bixwînî tu bêtir dinivîsînî? Te dît mero wilo carine jê neqaba her du aliya de kîjan rex wilo bêtir te dibe? Bi rastî evîn berkî rov ro mirov ber bûyekî va ke helbestvan tê ku mirov hez dike tiştê xwe binivîsênê. Bes gelek caran civata me civateke me em hinekî civateke konseratîv in. Em hez dikin ku helbestvan çi jin çi mêr tim êş û azarê milet bi rengekî vekirî bêjê. Gelek care li mehrecana helbestek ku wiha em ê bê bi rengê bilindgoyê bê ilqayê bê bêhtir tê hezkirin ji ber ku belkû têgihiştin bêhtir çê bibê. Ez hez dikim bi rastî îro ez ê biaxivim ser îro ez hez dikim ez xwe binivîsênim bêhtir ez xwe bêhtir derbibirim. Çi laşê min de çê dibê belê. Belê. Mizgîn pirs li vê derê hatiye kirin dibêje Mizgîn li me de ji bêbext Sîno dibêje Mizgîn li me de yeteherreb egleb şuara min eşşar el-mewzûn. Çima jê baz didin? Na êm ez niha îro de li gor ez medya dîgîtal Facebookê wa dişopînim ez dibînim gelek helbestvanê me gelek jin jî kê li Bakurî Kurdistan ana çend jin hene ez dibînim bêhtir hemî strana helbesta mewzûn yanî ya ya bi kêşe ya pêlewaz Hemî çarînan gelek ji wa dest pê kirine dinivîsînin. Kes jê baz kê kes jê nereviyaye lê ev dimînê bi azadiya derbirîna mirov re yek mirov di kûdê de xwe dibînê. Îro ez bêhtir xwe di helbesteke azad de dibînim ez bi rengê xwe helbesta min ê azad jî li gor xwe dinivîsênim ez ne li gor îro çawa Qedrîcan berî çend sala helbesta me bêjin li asta Rojavayê Kurdistan bi helbesteke nûjen beşdarî Em ê bêjin nexşeya wêjeyî bû. Belê, belê. Belê. Mizgîn mizgîn û bîranîna welat. Bêrkirina welat yani yanî bêrkirina bêrîkirin û bêerê ya mizgîn û bêrîkirina welat dikare ser vê de piçkî wilo ji me re bêje yan helbestkê ser bixwînî yan Zaniya vî me bi 2000 pê salê de derketiye yanî te ana ne wek berê nizanim heger te ana bêriya welat dike bêtir ya kêmtir çiloyî ev nan li cem te ez nizanim. Dibê pirsê ji xwe bipirse vî ne rastî mirov bêriya axa go go mirov çavê xwe lê vekiriye giyayê enda ku ew kulîlk û ew ew şînayî û ema her tişt bi rastî me bêriya car li wir ew her car meztir dibe û biçûktir nabe ez bêjim ku mirov dimire jî giyaneyekî bêriya wir dike ya dibê heka laşeyekî li vir bê jî ew giyan ji xwe misoger vedigerê wê axê. Bêrîkirin 2012 de xortekî me Kurd ji min re nivîsand me got go ser Facebookê nû derbasî Facebookê bûm ji min got go destê tiliyên te ji koketî têlên da tiliyê te ji koketî giyanê asîman pîne dikin xortekî me helbestvana ji min re şiyan min helbestek ser nivîsî bi cazê destpêkê tenê bêjim bêrîkirin min jî jê re got tiliyên min î ji koketî Têlên welatekî wêran hev rêz dikin, pişkojên êşê vedikin û di berê vê bêrîkirina bêçara fêketî werdibin. Ez ê li vir bisekim ev helbest dirêj e evî. Belê, belê, belê Mizgîn. Mizgîn gelo mirin te te yanî ne te aciz dike. Yuerrîqokî bi kurdî te ji min got çi û min ji bîra kir Mizgîn. Tu çilo li mîj ya ez bersa ez pirsa te têgihiştim. Bêjim evîn gava mirov çêdibê mirin û jiyan cêwîkê hev in ê heman zikîna. Diyarda fenomenek rewa ye durist e lew em pê diêşin. Belê çawa Car carna îro mesela me bi rewşa korona de tiştekî wiha hate di jîngeha me hemî bin bandora gefa feyrûseke wilo de ye mirov ser kes û karê xwe ditirsê. Belku ez ditirsim mirov em hemî jî em ditirsin bes mirov car carna car carna hest pêkî re goyek mirov kesekî nêzîkî xwe veya jî kê bi rastî hemî jî me ji vê peyalê helvexwariye giran e. Da ku mirov xwe dûrî wan nerîna wê azariya ku mirinê wa divê mirov bijî berdewam bike jiyana xwe jiyana xwe dagirê rojana. Belê, belê. Mizgîn pirsek di hatiye بێکەس تێلۆ دبێژێت الحداثة الشعرية الآن تعتمد على اللسانيات ما رأي الشاعرة حول هذا الموضوع؟ چاوە؟ ئەس بێ قەی لسانیات نزام چ قەزداوینا پێ قەزداوینا زمان وەک ڤۆکابلری وەک اشتغالی وەک چ نزانم سیمۆلۆژیا دبێژە ئەس بەێ هەلبەست هەلبەستان و ژەن کە ڕاز نزانم مەبەستای ولۆ بەیان ژی بەرکی بچکی زەلالتر ژمەرە بکێ زەلالتر قوربانم بەێ. بخێر هاتی بێ کەس تێلۆ ڕێز و سلاڤێ من ji bo te وەکە بچەکی تژمەر و لۆ هەسانیتر بکە بەلکی نزان مەبەستا تە هەلبەستان و ژەندە زمان یان ت چاوا تخوازێ بێژێ شکەرە ما خۆ بچکی ژمار هەسانیتر بکە بەلکی ژمار زۆر بێ. بەێ طبعا بخێرهاتنا دیسد بخێرهاتنا حەمە مێڤانات کەن مایا نارین لەیلا نزانم ئەینی ئەس ناوێ وە یەکۆ یەکۆ بێژم ڕاستی وێ ساعت کێ پێ هەرە بس ئەم ئەون حەمە جیێ رێزێن و حەمە دلێ مەدەن بڕاستی ئەم gelekî kêfxweşin hûn merene îro. مزگین تا هەلبەستک وەرگەراندبوو هەلبەستک مە عەرەبی تە وەرگەراندبوو کوردی ئەس پێ نەولۆ یا تە تخواست گۆتە بخوین تە گۆژمە بیرامە ڤام ئانی بیراتە. بەێ ئەڤین من ئەv هەلبەست وەک نمونە ئەڤین گوت خۆرتەکە دی وەرگەران دیە لێ من جی برنگێ خۆ وەرگەران من خواست خوشکە ئەڤین رە بێژم و ژگەلەکی گو عەرەبی ببورە ئەڤین برایێ بێ کەس تبچەکیش مەر تب کوردی پر زیرەکی بێ کەس کوردیش مر بنویسێش کەرەما خوا bi kurdiya me binivîsê ne biçekî. Spas dikim. Min xwest hin dibêjin. Hin dibêjin zimanê Kurdî nikarê yanî ji aliyê wergerandinê ve em wernagerênin ji ber ku nikarê. Îro min berî niha di bernamekê de got dema ku em Sîsirkê Hesinî ya Selîm Berekat vegeraye Kurdî û bi rengekî ciwan îro gelek şah eserên cîhanê wergerandina Kurdî gotar û tişt gelek tiştê di warê em ê bêjin zanistê te têne wergerandin dêmek zimanê me Feraha. Min xwest ez xwişka Evîn re min got ez ê wek surprizekê bihêlim lê bi rastî îde min jê re got min got ez pirsim bê helbestek wergerandî ya Evîn Ibrahîm. Ez ê bîsim jî min jî mafê wê dabiyê. Balkêş e ku helbestê Evîn bê enwan in, bê nav in, bê adrês in. Erê bê nav in Mizgîn ez nikarim navê deynim ez Nizanim hel hundirê me hingî azad e. Ez pê dihisim ku ez nav deynim ji helbestê ez pê dihisim ez dikim qefesê. Ez nav danaynim. Ez bi dest pê dikim û bes. Kerem bike. Dengê muzîkê tê li cem te Mizgîn qenc e. Belê evîn bes muzîk ji bo helbestê wilo bera gelek îqa tê de tune bê em çi dibêjin ritim gelek tê de nebê bes wilo muzîk bê xweştir e. Aha tenê muzîk. Çekî çû dihat erê. Belê. Te pir zîrekî di warê muzîkê de bîn helbestê xweş bo xwe dilbijêrê yeke baş bo me jî bibîne. Ez ez ya ez lê nerman ez lê digerim. Er muzîka te xweş bize helbesta te xweş bixwînî. Belê me xwest bi rastî wek ezmûnekê bê ji ka zimanê Kurdî dikarê di warê wergerandinê ka kûr û dûr e. Heta muzîka xwe hazir kir ez daxifim me vî. Me hazir kir. Wilo baş e Mizgîn. Belê. Dîsa seretayî de rêz û silavê me ji bo hemî bînerên xoşewîst xêrhatina we teva dikim. Baş e vîn biçikî daxim. Daxim na biçîskî. Belê. Belê. Zengê me li ba bînera yan me êgo me. Ez hewl didim. Belê. Çikî. Ez bi qey çênabe ji vê derê ez daxînim ji ber ku dengê wê na belê wela çêdibe. Here we go. Baş e. Baş e. Ha ha. Çêbû? Çû. Baş e baş. Kerem bike. Dema tûra dikevê. Dema tûra dikevê tu bi ku ve diçê? Bi kîjan bi kîjan gerdûnê de periyên te evjeniyê dikin? Li ser zendên kîja xwedawendî semayê dikin. Gelo me ev giyanê te ya ku niha di nîvê dilê min de dinivîsêne. Ey bejne rîhana min, ey mala min î piçûk, ey hespê spî ku li ser berfê dibezî. Dema tu re dikevê giyanê te bi ku ve diçê? Ta ta ku ev bêrîkirin di nav tiliyên min de vê dikevê û dema ku dibim parzemînek ji tozê, ey taca hebûna min î. Ey taca hebûna min î ku pirpirîkên Xudan û firmêskên firişteyan dagirtî. Jin di evînê de wernabe. Jin di evînê de wernabe ew bi tenê gorzîkeke piçûk ji canê evîndar bi xwe re xwe ve dibe. Wiha şevan di nîvê dilê wî de rawestiyayî dimîne da ku êdî bikaribe li wir xwe vemedîne. Ey rîhana demê, ey êşa avê ku sîka min li ser çuqliyên daran rûyê bêrîkirinê fêdixînê. Jin di evînê de wernabe. Lê wekî perwaneyeka ku zêde bêhtirî 14 rojan najî ew xwe werdike hizirîneke bedew e. Weka wiha pizrûka baranê bi pencereyê ve dûkel diba, wiha bi şadî di himêza bîstikên ber bangê de dimira. Daristana û wiha bê pî ber bi asoyê ve direva. Daristana ku wiha bi tenê û dawiya şevê li ser milên deryayê re dikeve, delalê min, na jin di evînê de wernabe. Ew bi tenê xwe bi baskên evînê ve girê dida. Wiha ew ber bi wê valahiya di dilê xwe de dilê xwe de direva, valahiya ku gerdûnê dadiqurtîna. Da careke din wê ji nuh biafirîna. Ew bi tenê li dilê mêrekî xemgîn dilikuma, mêrekî bêhiş yan jî şepal, mêrekî ku ji bilî werbûnê kêrî tiştekî din nayê werbûna rojana li ser zemîneke sar ku jê re dibêjin jiyan. Hela hela ji min re bibêje lo dema tu radikevî giyanê te ku ve diçê, di kîjan gerdûnê de periyên te avjeniyê dikin û li ser zendên kîjan xwedawendî semayê dikin. Çawa bû evî? Çawa nizanim. Gelekî xweş û mizgîn. Gelekî xweş bû. Saeta te xweş qurban. Sanim mizgîn gelek cara mesela mirov li musîqakê guhdarî dike ya strana kurdî gelek cara li vir çêbûyî nizanim heger ter çêbûyî ya na. Gelekî dihijê dike û gelekî wilo yanî yanî digê kûr kûr rihê te tu dixwazî ji hemû kes fêr bêje. Tevlî ku ez bi erebî dinivîsînim gelek cara mesela stranê kurd kurdî henin ez dixwazim mesela wa wa bêjim stranê wilo wilo dibêje bes Muşkile weko me got berî ane mizgîn tercumandin heqê tişta gelekî cê distîne û tu nikare yanî ez dibê qey ziman li ber helbestê biçûçik e. Gelek cara hestê me gelekî meztirin ji va axiftinê ku em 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 dibêjin mizgîn gelekî bes nizam min lê guhdarî dikir wilo Zam çilo ji te re bêjim mizgîn. Ez kêfxweş bûm. Ez gelekî kêfxweş bûm bi rastî wilo ku ez helbestek xwe bi kurdî guhdarî lê dikim. Ez ez bi kurdî wilo gelekî xweş bû. Saeta te xweş bû. Em ê te bixijiqîn bi ser nivîsandina kurdî de evîn ha. Belê belê. Em ê wilo bênin. Ez dixwazim bi rastî ez ê hewl bidim nizanim gelek ji mir divê bêguman lê ez ê hewl bidim. Mizgîn hinek xwestibûn helbest û te jî xwest û bi rastî gelek li vê derê xwestibûn. Ez helbestik maya gelekî xwestî ku ez helbestik bi erebî bêjim. Taliya wê ez ê bêjim lê mizgîn ka em binerim pişkî eger ti pirs hebin hevalê me kontrolê ji mir deynin. Ji ber ku em dixwazin çar deqa pirsin hebin heger pirsin hebin em dixwazin berseva we bidin mizgîn. Bêkes evîn bêkes min kurdî jê xwestibû wan dîsa ez ê bixwînim. Ava nivîsandî tu bixwî taban tê bixwînim mizgîn kerem bik. Sîmolojiya têgeha nûjen ya me da bo hemû hunerê û helbestê di nava susret xwediyê vê toreyê pirsa min ew nerîna rêzdar hêja mizgîn çi ye? Nizanim yanî em ne muxtesin bi ilm lîsaniyat û bi ilm nizam çima kekê bêkes têlo vî pirsî kir bi rastî yanî em li vê derê em em her du jî dûrî va tiştan yanî em ne muxtesin bi ilm lîsaniyat û ev tiştê hanê. Ava Brahîm Hiso nivîsandî saet xweş Brahîm êvar baş Brahîm sêvîdarim gote baş bi. Belkî yanî mebesta belkî mebesta heger bêkes heger mebesta te helbesta kurdî de zimanê kurdî de em pir susiret tê de heye pir xemgînî tê de heye ew nerîna rêzdar çi ye ku jenî deqakê. برسك دهاتي تشنار برسد بي هل استفادت مسكين من الثقافة واللغة الألمانية خلال مسيرتها الشعرية؟ مثل ما يقولون المجتمع الجيد بثقافته يزيد الشخص أكثر غنى غناء يعني غناء Bi rastî evîn ez ez xemgîn bûm piçekî go ez xweşik mebesta hejar min jê got kurdî jî bi rastî Mixabin rastî. Belkî ez nizanim ez xweşik tê negihiştim. Ew xwe ser ilm lisaniyat ser ilm lisaniyat û simolojya dijêr dibêjin. Ilmik heyî û lo navî lisaniyat û simolojya. Bes ne ez û ne te ana bi xwe ez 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 ne muxtesim di vî tiştî de ez belkî wilo bi rengkî gelekî besît ez ser zanim yanî Sîmolojî nizanim ne sîmbolîtîk ez bawer dikim na ne sîmbolîtîk e. Bi rastî ez Sîmolojya. Ez daxwaza lê ez daxwaza lêborînê dikim bê kes belkî nizanim ez tê negihiştim. Belkû gihiştiba bersivek. Ji bo pirsa Çinar Mûsa belê mirov dikeve bin bandora rojane her kes her kesek helbestvan ne helbestvan mirov dikeve bin bandora wê jiyana nû yan em ê bêjin pêşketina li li Ewropa li Ewropayê ez xwe Ez dikarim hinekî bi almanî binivîsênim lê ne kûr û dûr bi rastî ji ber ku zimanê almanî ji xwe em dibêjin ana zimanê îngilîzî jî kê dibê îngilîzî bes di bengeha xwe de germanîstîk e zimanekî kûr û fereh e zimanekî di warê em ê bêjin bîroya de di warê mektebî de cuda ye ji warê Bijîşknasiyê ve textoriyê ve ji warê em ê bêjin felsefeyê ve ana ez bi rastî bêjim ez نجاح خويا جوجل كريه فخويا كد بيجي السيمولوجيا هو علم العلامات والإشارات اللغوية أو الرمزية سواء كانت طبيعية أم اصطناعية مثل المصطلحات المستخدمة في اللغة بحكم الحاجة لها مع التطور في العلوم المختلفة. Ev sîmolojî. علم العلامات والإشارة. Ez nizanim rastî bi pirskî wilo yanî nizanim. Anyways. Evîn bêkes manayê dixwaze zanibê rola sîmbolîtîk sîmbolîtîk di helbesta nûjen de ez dibêjim helbesta klasîk de jî gelek em ê bêjin sîmbol hebûn dema ku em ê bêjin em ê bêjin dema helbest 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 nivîsîna me ya dema klasîkê me belkû gelek têgihên sofînizmê di wa helbesta de hebûn îro em bi awayekî bêhtir serbest belkî pêdiviya me pê hebê nebê em jî kê bi helbest bê sîmbolîtîk bi rastî ez bi dîtina min Sîmbolîtîk beşek beşek ji helbestê ye em bivin nevin çawa em ê bêjin di wêneya de mîtafor rolayê nakê heye Ez li qey helbest heme remz e aslan yanî ev helbesta yanî wilo yanî gelekî wilo wadih bi ew nizanim ez bi qey nabe helbest helbest heme bi xwe ew bi xwe remz yanî Ti remzikî, ti tişkî tişkî girêd di, ti suretkî bi suretkî girêd di. Fa ya nerîna me ev e mizgîn. Yani evîn ana di helbesta klasîk de ti cezîrî dixwînê dema ti bêj me te newaya mutrib û cengê fîxana vê te xercengê wera saqî heta kengê neşoyên dil ji vê jengê heyata dil me ya baqî Binoşin da bi muştaqî min parçek xwend. Ez dibêjim gelek tiştê xweşik tê de hene bes helbest serê hetayê binê mê bi awayekî stûnî hatiye avakirin nerînekê giftûgo dike ya nerînek tê de guncaw tê de xweşik û ciwan heye. Di helbestan nûjen de rola ziman ew e sîmbolîtîk em ê me got mîtafor gelek tişt got bi deh wêneya di parçek helbestê de heye. Her kesekî li gor xwe vêca li gor xwe wênê wêne ji xwe şîrove dike yan ji xwe re jiyanekê li gor wê helbestê di hişê xwe di nîgaşê xwe de ava dike. Belê, belê. Mizgîn ez dixwazim nizam dema me xelas bû bi rastî heger pirsin de hebin hûn dixwazin wa bînin ser ekranê please we got bêjin. Heger pirsin de hebin kek Evdal kek Ebdulbaqî heger hebin em ê berseva wa jî bidin û yan jî gotin nebin em ê xatir ji Mizgîn û pînerê me yê delal bixwazin ji ber ku dema me xelas bû bi rastî. Bes min dixwest Mizgîn talî ez naxwazim bi erebî bêjim ez naxwazim helbestek bi erebî bêjim ez dixwazim em xeleka xwe bi dawî bikin bi helbestkî te yî kurdî Mizgîn. Belê helbestek dem kurt e û vî carî jî em dirêj nekin nizanim. Ez ê çend parçeyê biçûk bixwînim wê demekê. Bes te em ê bêjin îşarekê tiştekî bêje min evî. Belê. Ez nizanim min ku deynana. Pirsek di jî dibêje Mizgîn Muhammed ناسان دبيجد بعيدا عن السريالية الحالمة ما هو نصيب المرأة المقاومة في شعر مزجين هل هناك قصائد عن دور المرأة المقاومة؟ تشتكني ساندي شو في ركعة Bi belkî me bersiva vê pirsê di nav re da min gelekî jî nivîsandiye belkû di gelek helbesta de belkî di helbestê îro de jî kê min tiştan wisa xwendibin bi rastî ez helbestê xwe min got şîrove nakim. Belê rola ina gelkî heye û heqê xwe mafê xwe standiye. Tiştekî li ber destê te heye wila ser vî mewzuê te? Na vê kêliyê bi rastî na. Bes min gote te min helbesteke dirêj xwend ez nizanim her yekî li gor xwe têgehek ez bawer dikim piçekî dirêj bû lê belî jî bû tiştin tê de. Nizanim. Xweş bû mizgîn me gelek te wek dibêjin program ê helbestê ye fe ekîd em ê helbesta bixwînin. Erê. Ez ê hewl bidim Belê evîn helbestê me te min got ez şişê wê ya dirêj dikim lê bi rastî ji ber demê helbesta em bibînin dîmen ez ê wilo hinek tiştê biçûçik sêçareke bixwînim. Belê. Heman em berî ha jê xwendibûn. Evîna sêdarkirî û dawî ez ê rahêjim bexçika birînên xwe Bilûr herim. Bila evîn di qelşên dîwaran de neyê sêdarkirin. Ez û şev. Nîvê şevê bû hew dizanim ka xew ji çavê min reviya bû yan min xwe ji nivîna xewê vedizî bû. Tenê mozîkeke nerm û xemgîn giyanê min bi konê şevê ve hela wistî hêla bû. Tevgera evînê. Tevgera çerxa evînê ne tevgera kakêşan û gadizê ya. Lê her û her min jiyana xwe terxanî liva dilê te kir. Yarî. Çi dema ku tîrêjên rojê bi nazî yariyan bi axa sor re dikin laleyên rengorengo ji hilma maçên wan a. Ademîzad. Belê evîn wext derbas bû? Na dilê min, tu azad î. Bêj, dikare biçik bêj, bêj, bêj miskîn. Ademîzad. Miskîn, em karin bimînin, em karin deh deqê dijî bimînin, qurban. Na, divê tu jî helbeste, ez ê vê helbestê bixwînim, evîn ji te xwestibûn gelek ewa jî hez dikim, tê bi dawî bikî. Baş, tamam. Ademîzad ne pêkana Ne pêkana gotovê mirov hevqas zikreşî be. Hela çavên xwe zik vekin, ê ku hûn wan bi rengê ademîzadan de dibînin bêlo me bê teyrên kelaşan e. Fermo avî. Gelek ez te xwestibû min jî hez dikir. Bela xem nakim mizgîn. Rastî min tiştek hazir nekirî tiştek li pêşiya çavên tune Facebooka min vekirî ez ê vekim û helbesta herî ewil tê de ez ê bixwînim. Belê. Ez ê helbesta xwe bixwînim, piştre em ê xatir ji mêvanê xwe bixwazin. Dibêjim عشرة أعوام من الآن ما زلت هشة وطرية عظامي تؤلمني والتوت البري فوق صدرك الأبيض ينمو بقسوة بالغة. يحاول أن يشق طريقه يخرج فوق التراب. تؤلمني بذور عباد الشمس تتناثر فوق جسدي تحاول أن تجد لها بيتا فوق بطني الناعمة. تغرق كما دائما في الألم. الألم الجليل الذي كان يسببه لي حبك قبل أن أنتهي في هذه الحفرة الرائعة. 10 أعوام من الآن يؤلمني شكل المظلات المغلقة في قلبك، صرير الأبواب التي تتلاطم تدفعني بقوة نحو الغرفة المظلمة، الغرفة التي لا نجرؤ على الدخول إليها إلا عندما نعتقد بأننا نحتاج للموت كي نبعث من جديد. 10 أعوام الفجوة في عيوني التي تحب بيضاء، خيالاتي جامحة أكثر من أي وقت مضى. مع ذلك يؤلمني طعم الحب الذي يتعفن تحت جلدك، ضحكة المرأة التي لا أعرفها، المرأة النحيلة التي تكرهني الآن لتستطيع أن تحبك. ما زلت لا أفهم لماذا تركني ذلك الرجل، لماذا يضع ورودا كثيرة بجانب رأسي، يعود إلى المنزل يخرج رائحتي من القصائد، يصنع منها توابيت رائعة تليق بموت الشتاء. آه عشرة أعوام والحفرة ما تزال ضيقة. أود أن أقلب جسدي كاملا، أنام على الجانب الأيسر، أغرس قلبي في التراب كبذور عباد الشمس، أتفتح في الضوء، أنساك، أتفتح من جديد ولا أستطيع. عظامي تؤلمني. التوت، النور، النور البري يرتفع فوق صدرك الأبيض، ينمو بقسوة بالغة. ترى لماذا؟ لماذا تركني ذلك الرجل؟ لماذا يضع ورودا كثيرة بجانب رأسي يمضي مسرعا لحياته الفارغة؟ كما الآن 10 أعوام مضت في هذه الحفرة الرائعة. السؤال الذي يؤلمني حقا أكثر من أي شيء آخر، ترى هل حقا أحبني أم إنه مثلي كان يركض خلف الضوء، يتعثر بظله، يرتبك، يخاف، يرتعش، يطفئ شمعة ويلعن الظلام. Saet xweş bo guhdariya we teva. Mizgîn. Sa qurban. Ez gelek spasiya te dikim taban. Ez gelekî gelekî bi rastî kêf xweş bûm îro te bi min re bû Mizgîn. Yani nizam xelekek tenê bi rastî ji bo dijinê Kurd xelekek tenê ebeden ne hindik e. Ne bes e ji bo me. Em her duka em karin yani bi rastî dijinê got nivîsînin jî em gelek karin berdewam bikin lê dema me xelas bû. Spasiya te gelekî dikim, spasiyê temaşevanê me yê hêja dikim. Ê got pirsa danîn û me nikarî got em berseva wa bidin, qusûrê efû bikin bi rastî. Bes dema me wil qeysî û me dixwest bi rastî em bêtir Mizgîn biriya pirsê me em wê nas bikin. Kerem bik Mizgîn heger tu bixwaz tişkî ji pînera bêjî. Belê, gelek spas Evîn ji bo riha te ya ciwan û bedew. Gelek spas ji bo Peyv TV, ji bo bînerên xweşewîst, rêz û silavê min dîsa dawiyê de ji bo we hene. Daxwaza lêborînê dikim, di nivîsî bûn pirs gelek mabûn, lê bi rastî belkî daxwazan bû jî em pirsa bi dawiyê ve bihêlin, lê helbestan ber bi xwe ve birin, daxwaza lêborînê dikim. Spas, gelek spas dikim. Saet xweş. Baş tema pînerê delal, heya xelekek di û carek di, bîwîn di xêr û xweşiyê di û şevek xweş û geş ji we re.